Yuh hear mi a seh, good afternoon. Yeah, a di one Dan Dan. Bwoy, life nuh fuck up, yuh know. Mankind fuck up. Because when yuh a try fi mek a likkle bread, yuh find di same people dem come against yuh, fight against yuh. Yuh see wah mi a seh? If yuh a try fi be something inna life or someone inna life, yuh know, dem fight against yuh, dem siddung and dem chat yuh. Yuh see mi? Like dem have power over yuh. Yuh see wah mi a seh? Straight. It always go so fi all people weh a hustle and a try and humble demself. Yuh have some people just come around and try fi draw yuh up. Dem nuh know how fi talk to yuh. Yuh see wah mi a seh? So, a just so it go. Yeah. And yuh have some people again, and some young artist again, true dem link up wid big artist, dem a show off pon yuh and a hype. Yuh see wah mi a seh? But it's better when yuh dance a yard before yuh go abroad. Yuh see wah mi a seh? So, all a di people dem, when yuh know seh some people a come at yuh fi come try fi draw yuh out and get to yuh, man, just hold it. Yuh see mi? Cause some a dem people yah a crosses. Some a dem is blood sucking, bloodclaat people dem, and dem come fi draw yuh out. Yuh see wah mi a seh? So sometime dem approach and talk to yuh certain way, yuh nuh pay dem no mind. Yuh see wah mi a seh? Just gwaan hold it. Yuh see wah mi a seh? Straight. Yeah, man, a it dat. Just gwaan hold it. Because some people, dem a demon, dem a devil, dem a witch. Yuh see mi? Some a dem a, yuh have some gyal, dem a bitch, dem a crosses, dem a crabbies, dem a garbage. Yuh see wah mi a seh? Yuh have some bwoy, dem a sissy. Yuh see mi? Dem bad mind. When yuh look pon dem, yuh see seh dem bad mind. Dem nuh waan see yuh reach nowhere inna life. Yuh see mi? Straight. So, yuh hear mi? Yuh nuh see dem people yah come round yuh. Yuh try avoid dem and walk weh. Yuh see wah mi a seh? Cause these people siddung and chat yuh and chat behind yuh back, and when dem see yuh, dem a laugh up wid yuh like everything is good. So yuh hear mi a seh, just be careful a dem people dem. Yuh see wah mi a seh? Straight. Because some people nuh know how fi approach people and chat to people, yuh see wah mi a seh? And di way dem talk to yuh, dem nuh even know seh a hurt dem a hurt yuh. Yuh see wah mi a seh? It's true, mi nuh waan go a prison. Mi kinda avoid some a dem dirty man people and dem bad mind people yah. Yuh see mi? Yuh have some man a siddung wid some gyal and a chat, man. Yuh see mi, like dem have pussy between dem leg. Mi nuh know wah happen to some man. Yuh see mi? A when done dem a go tell yuh seh dem straight up when dem is a big stinking pussy. Yuh see wah mi a seh? Straight. A di one Dan. Mi nuh mean fi violate nobody, but di way how people mek mi feel more time, mi haffi talk wah deh pon mi mind. Yuh see wah mi a seh? And mi know nuff a unu out deh weh humble like mi and a go through a whole heap a fighting and stress and through all kind a people, whether yard, work, whether road, people out deh, somebody deh fi stop yuh, fi fight yuh. Just gwaan hold it, man, and read di Bible, yuh see wah mi a seh? Even if dem go a church, nuh trust some a dem, cause yuh have some bloodclaat church people wicked. Yuh see wah mi a seh? Yeah. So just gwaan hold it. Yuh see mi? And nuh bother mek dem draw yuh out. Nuh care how pretty yuh see a gyal is. Is fucking wicked and fucked up. See mi? A lot a people welcome yuh and love yuh, but after a while dem change from yuh. Yuh see wah mi a seh? So, all a di humble people dem out deh, just gwaan hold it and nuh mek nobody come draw yuh out. Cause even di people dem weh a inform pon yuh and a dig pit fi yuh, a dem a go fall down inna it. A dem own sword a go jam dem. So, yuh hear mi, mi good people, just gwaan hold it. Yuh see wah mi a seh? Straight. A di one Dan. Dat a just a likkle ting fi tell yuh seh, bwoy, seh wah deh pon mi mind. Yuh see wah mi a seh? Straight.